Good morning everyone, phung kaham jotono no. Kaisa YouTube o Bai Patal Kanya ni kok saya hinwi sing sing khe tongmani no tongwi manliya ma saka. Borok rok bono tabuk para para thang hinkhe go back, go back hinwi tamni ri kosom phunuk laio. Phiya ba ang abo political ni bisingtwi khaikha hinkhe abo ang chaya hinwi ang kha kao. Tangwi hinkhe political o jotoni rights tongo. Phiya ba kaisa ang kok oro tei kaisa muitu khaina muchungmani khe mo se. Rwkhlaimani abo sabo puila o rwkhlaimano khlaikha hinkhe abo chwng o rwkhlaimani boroni mankha, boroni phaikha, sabo phwrwngkha hinkhe chwng nugo omo chini Bai Patal Kanya ni dol rokno, TPF, Our Land, Our Right hwnwi rokno chini bubagra no ekdino ADC o rwkhlaio. A rwkhlaimani bwchwlwi tabuk sarjagwi ulta nokha saka khwtwi khibi khe sago kwlaio hwnma hai tabuk bini thani phai tongo abo. Hinkhe abo tamo hwnwi sanai, nwng borokno kok rwnai nwng tamo hwnwi tamo wng thangkha, nini issue tamo tongmani, NRC nini issue tongmani. Hinkhe nwng borokno tamo kok rwui tamo khlai nwng borokni khano paikha, tangwi borokni khano nwng dukho rwkha. Abo borokrok nini thani jobab naio, nwng answer rwdi, nwng nono bui swngkha khe nwng answer rwdi. Nwng tamni bagwi go back hwnjagwi tongba, nwng answer rwdi. Nwng nini demand tamba nwng NRC, NRC khainani hwnwi nwng parao kwbangma borokrokni thani ek somoi nwng collection no khaikhe na, ek somoi nwng borokrokni thani chwng YouTube rogo nukha, biyang biyang rogo nwng twlangkha, bosta kan rwkha, hai kan rwkha. Ha, hinkhe nwng tamo khlaiya tongkha ba, hinkhe lukurok nono obviously swngnai, tangwi hinkhe tabuk 2022, tabuk ager din ya, nwng politics radio o amo sakha hinkhe omo nwng kha amtwi ya, tabuk nwng 2022 o aswk bo bebak khe porikha jonata rok bo, public rok bo, nwng answer ma rwnai, nwng tamo no twinai borok thani nwng leader nono bwswk jora, nwng bo tongmani bwswk jora, a borok rok nini nono je support khaino tisai twi phaikha, a borok rok nono bo jaga ni bo jaga tonwi kha, nwng a borok rokno khibwi nini track no kwmaui buini track no nwng romkha, obviously nwng hwnjaknai, ang bo hwnjaknai, bubagra bo hwnjaknai khaya hinkhe NC hwnjaknai, jotono hwnjaknai, BJP hwnjaknai, CPM hwnjaknai, nwng kok rwui kok narwkya, kok rwui a samungno khaya hinkhe public nono bongni rights tongo, borok nono swngna, borok swngnani bongni rights tongo. Borokni kunu bul ya, a je sanai rokni, je hwnai rokni abo hwnai.